ténèbres, et catafalque d'or surgit au fond des soirs, quand les astres, comme des lampes, brûlent en étageant leurs rampes vers les lointains d'argent marbrant des parvis noirs. Quelle mort en ce cercueil, le cœur des hommes d'ombre. Non des banals victorieux, dont l'audace brûle les yeux, mais le cœur des vaincus que la tristesse encombre. Ils ont passé rêveurs, muets, hagards et seuls, toujours découragés d'eux-mêmes, laissant l'éclat des diadèmes à d'autres fronts et se vêtant de leur linceul. Après, se regardant, inquiets des choses et des autres, et sans amour, et néanmoins cherchant toujours, sur les fumiers du monde, à se nourrir de roses. Lointainement par les grands mirages tentés et par les gloires médusées, mais peur des vices nécessaires et du cynique assaut de tant d'hostilité. Leurs bras, rameaux tendus vers le printemps des rêves, sont retombés, et pas un fruit, pas une fleur d'or ou de nuit, jamais, pas un seul rut de feuilles ni de sève. Ce qui flottait de Dieu dans l'albe immensité, douceur éparse et messagère, on l'a cristallisé naguère, au seuil des temps, en des vases d'éternité. Mais le cristal s'en est fêlé. Les grands calices se sont vidés de l'infini. Et maintenant l'esprit bruni, de trouble et le regard usé par les supplices, raffinés de la mort, nous l'invoquons les soirs. Quand les astres, comme des lampes, brûlent, en étageant leurs rampes, vers les lointains d'argent marbrant des parvis noirs.